السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Segenap jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, sebelum kita memasuki materi pembahasan pada ceramah subuh kali ini, terlebih dahulu saya ingin mengajak kepada kita semua, mari kita bersama-sama bertawassul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Dengan niat yang pertama, kita niatkan kepada diri kita masing-masing yang membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan, insya Allah, Allah memberikan umur yang panjang dalam ketaatan, Allah memberikan kesehatan, dan yang lebih utama, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hidayahnya kepada kita sekalian. Niat yang kedua, dengan wasilah surah Al-Fatihah, kita tujukan kepada kedua orang tua kita, baik yang masih hidup ataupun orang tua kita yang telah kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi yang masih hidup orang tuanya, mudah-mudahan ibu bapak kita diberikan kesehatan yang paripurna. Mudah-mudahan diberkahi kehidupannya, mudah-mudahan diberikan umur yang panjang dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi yang telah meninggal orang tuanya, mudah-mudahan dengan wasilah surah Al-Fatihah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melipatgandakan seluruh amal yang telah dilakukan selama hidupnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala lapangkan orang tua kita di alam kuburnya. Dan kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan dari siksa dan azab kubur, dan mudah-mudahan orang tua kita tidak disiksa di dalam api neraka. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Bapak Ibu hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, pada subuh kali ini kita sudah masuk di penghujung bulan suci Ramadan, tepatnya subuh ke-28. Ya, sambil kita menunggu keputusan hasil sidang isbat Kementerian Agama Republik Indonesia, tapi mudah-mudahan insya Allah wedding jaji matu meniko wenniwi ko dicau'i nato mattarawe, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ri sesena tu idi tau engkae mappoji okko uleng Ramalang. Ya. Saya yakin bahwa samanna marola-rola atie. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, bahwa di penghujung bulan suci Ramadan ini, tentunya kita berharap sininna decetta engkae pura ibangung, sininna pakkasiwiatta engkae pura ipapole, mappammula tanggala 1 Ramalang lettu iyewe subuewe. Bahkan mudah-mudahan nawarengngi Puang Allah Ta'ala sunge mabbarakka untuk mappaccappui uleng Ramalangnge. Tentunya kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennapodo manaha napalleppi-leppirengngi Puang Allah Ta'ala sininna decetta engkae pura ipapole, sehingga baja sangadie nawarengngi Puang Allah Ta'ala assiruntukeng subawa wassele karesota ilalenna iyewe atuo-tuongettae. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, makanya pada subuh yang penuh berkah ini, saya ingin menyampaikan kepada kita makkeda, sininna tu anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sekalian, wedding maneng newa rupa tauwe. Sininna anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala, semuanya bisa ditundukkan oleh manusia. Ya, contoh misalnya, pellae, Pak, narekko mapellaki itu panas, wedding ditundukkan oleh manusia. Dengan cara apa? Ipajalangngi asewe, yarega ipajalangngi kipas angingnge. Narekko mapellaki, insya Allah weddingngi iyaro pellae mencaji cekke. Iya. Begitu seterusnya. Tapi engka siddi anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala tidak bisa dilawan oleh manusia. De' nullei rupa tauwe mewai. Aga iyaro, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Iyanaritu perjalanan waktu, allalengenna wattue, Pak. Degaga tau mullei okko iye lino he, mulle mewai wattue. Ye. Degaga tau mulle tundukkangngi wettue, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba wedding jaji, Pak, subuh riolo subawa iyewe subuewe. Pada-pada subuh. Pada-padaki massempajang subuh, subuh riolo subawa iyewe subue. Naengkia sangat tidak sama. Pura de'na mappada subuh riolo subawa iyewe subuewe. Namo maniha pada-pada asenna. Aganna pasisalai, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sisalai barakka'na, sisalai ise'na. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkotoro subawa iyewe subuewe, subawa subuh-subuh pemeng. Pada-padami asenna subuh, naengkia de'na pada ise'na, de'na mappada barakka'na. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya sungguh sangat tidak pantas narekko engka tau pauwi makkeda, "Aja'na olo massempajang mangeribi, mangeribi moko bajai. Aja'na olo massempajang subuh, subuh moko bajai. Aja'na ulo majjuma, juma matoko, juma pemengngi." Betul, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pada-pada tomma subuh ye subawa subuh pemeng. Pada-pada moi mangeribie matu subawa mangeribie yang akan datang. Pada-pada moi Jumae, misalnya hari Jumat nanti ini subawa Jumat yang akan datang. Naengkia sangat tidak sama. Pura de'na pada-pada ise'na, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka beruntunglah kita ini, ye, alabangeng iruntu idi iye he silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala, tau engkae pakkegunai iye wettu engkae nawarengngi Puang Allah Ta'ala untuk mengingat Allah, untuk patunru'i atitta makkasiwiang lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Apalagi di penghujung bulan suci Ramadan ini, silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Marepa'ni tu yangkalinga maneng, Pak, makkeda, iyetu ramalangnge semakin melo icappu, semakin napaturungngi Puang Allah Ta'ala barakka pammasena. Cuma kadang-kadang idi beda. Narekko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, semakin melo icappu ramalangnge, semakin magala'i Nabitta makkasiwiang. Bahkan Nabitta, Pak, Ibu sekalian, dalam riwayat itu, semakin melo icappu ramalang, iyaro Nabitta nagaru keluargana. Ye, napoto keluargana, nateddu keluargana untuk bangun menghidupkan malam-malam bulan suci Ramadan. Yapo idi sesa silessureng selletta makkokkoe, Pak, semakin melo icappu ramalang, semakin melo toi icappu tauwe ko masiji'e. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Padahal narekko berdasarkan hadisnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda iya Nabitta narekko meloni cappu ramalangnge, terutama di malam-malam 10 akhir bulan suci Ramadan, semakin melo icappu, semakin Nabi pene nataroi merre passiona lipa'na, pene nataroi makanja pakkasiwianna. Nah, karena kenapa hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Iya engkaitu mancaji perhitungan, Pak. Iyanaritu okkoi paccappureng atuo-tuongengnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyamitu nakkitai. Makanya narekko marilodongngi lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala, to mangillau okko Puang Allah Ta'ala, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah." Mangillauki okko Puang Allah Ta'ala makkada, "E Puang, baja sangadie narekko meloki mala iyewe nyawaku e. Baja sangadie narekko tobbina mangolo lo okko idi Puang, husnul khatimah, tapancaji laloka kasi'na ri paccappureng atuo-tuongekku, okkoki tengngana decengnge tapamate Puang." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkita maneng tu pai mai Pak matatta he. Biasa maneng ita siaga eganna silessureng selletta. Ye, dicabut nyawanya ketika sedang sujud berjamaah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Eganna silessureng selletta, Pak, ketika sementara membaca Al-Quran, ternyata ketika membaca ayat suci Al-Quran, iya toro wettue, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkita matatta, saudaraku yang dimuliakan oleh Allah, betapa banyak eganna silessuretta mattengngangngi mappimping sempajang. Ye, sementara sujud, mattengngangngi sujud, ternyata de'na natokkong pole okko sujudna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tentunya kematian mappadai iyehe, kematian bangsanana iyaro, okkoki tengngana decengnge, okkoki tengngana pakkasiwiatta, nanobbiki Puang Allah Ta'ala lisu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di penghujung bulan suci Ramadan ini, terutama Pak, ini kan masih ada malam ganjilnya satu. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, pada malam ke-29. Ya. Guru saya mengatakan, Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Faiz Syukron Makmum, di dalam beberapa pengajiannya yang saya ikuti, makkedaiwi pappasenna anre gurutta, makkeda, "E anakku, narekko misalnya mudapi'i wenni ganjilna uleng ramalangnge," ya, ini kan besok matu konni, Pak, malam ke-29. Ye. Makkedaiwi ero gurutta, "Narekko mudapi'i wenni ganjilna uleng ramalangnge, narekko mullai, ye, iyaro wennie usahakangngi aja mumatinro siwenni." Ye. Jadi narekko puraki misalnya matu mattarawe, Pak, iya, 20 rakaat, lisuki lao bolata, istirahatki cinampe, kemudian setelah kita istirahat untuk memulihkan tenaga, kemudian kita kembali berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Yako tullai, Pak, yako tullai, Ibu, iya pale narekko de'na yulle, makkedaiwi anre gurutta, narekko de' tullai, na de' to matinro, setidaknya di jam 3 dini hari, tette 3 tengnga bennie, oto'ni, narekko moto'ki, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, atterruki mala wai jenne. Kemudian selanjutnya kita tahajud di hadapan Allah, massempajang tahajudki. Sesudah tahajud kita istikharah, sesudah istikharah kita salat taubat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko purani ipigau misalnya iyaro tellue, ya, kemudian kita duduk berzikir kepada Allah. Aga ibaca, Pak? Makkedaiwi pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, makkutanai okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedaiwi, "Ya Rasulullah, narekko usedding-seddingngi misalnya iyewe wenniewe, turungngi Lailatul Qadri, manyameng pappineddikku, e surona Puang Allah Ta'ala. Urasai samanna sedding misalnya iyewe wenniewe turungngi Lailatul Qadri." Makkedai Aisyah radhiyallahu anha, napodangngi Nabitta, "Aga sitinaja ubaca, e surona Puang Allah Ta'ala?" Makkedaiwi Nabitta, "Bacalah olehmu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Tapala maneng mo iye doangnge, Pak. Iya, insya Allah jamaahna Masjid Nur Tarbiyah ini pasti tapala maneng iye doae. Iya. Jadi insya Allah matu konni narekko mattaraweki, narekko misalnya bangunki tengah malam, usahakan banyak membaca doa ini. Magi, Pak, Ibu sekalian, nasaba iyatu narekko wenni ganjil bulan suci Ramadan, makkedaiwi anre gurutta, Iyatu wennie, Pak, Ibu sekalian, bekka iyewe lino he. Ye. Bekka lino, Pak. Aga pabekkai lino? Tania rupa tau pabekkai lino. Aga pale? Naengkia sininna malaeka'na Puang Allah Ta'ala makkaturung-turungeng manengngi okko wanua lino, bawai barakka nennia pammase pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nena degaga wedding tau tarimai iyaro barakkae nennia pammasewe, sangadinna tau engkaimi mattongeng-tongeng makkasiwiang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, makkedawi anre gurutta, pada saat itu mengillauki okko Puang Allah Ta'ala dan kita berzikir membaca doa ini, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Bekka siaga ibaca, Pak, Ibu sekalian, usahakan kita bisa membacanya 100 kali, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Setelah itu, ye, okko mopi ilalenna pakkasiwiangetta ri olona Puang Allah Ta'ala untuk mencari malam keberkahan itu. Ye, laisappa iyaro wenni mabbarakka'na Puang Allah Ta'ala, iyaro wennie khairum min alfi syahrin, lebbi malebbi i naiya sisebbue uleng. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkedawi anre gurutta, berzikirlah dan jadikan ia sebagai wirid. Aga iyaro, Pak, Ibu sekalian? Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapala maneng moi ye, Pak, Ya Latif, Ya Latif. Yako de tulle mapalai, yako engka jamaahna Masjid Nur Tarbiyah yaseng Latif, iyanatu. Kira, ya. Itu gaya Latif. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Ye. Magi nengka iyaro, Pak, napaggurung anre gurutta. Karena Ya Latif itu mabbere pabbettuang makkada, "Wahai Allah yang memiliki sifat kelembutan." Iya. Illaui okko Puang Allah Ta'ala, Pak, makkeda, "Wahai Allah yang memiliki sifat kelembutan." Illaui iyaro, Pak, sifat lembutnya Puang Allah Ta'ala napatama ilalenna atitta. Bara kuammengi magai. Bara kuammengi iyawe atitta, Pak, lembut untuk menerima segala perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bara kuammengi iyaro Ya Latif engka ilalenna atitta. Iyawe Ya Latif bara kuammengi lembut i pakkasiwiatta, lembut i pangkauketta, lembut i atte-attetta okko padatta rupa tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya Latif, Ya Latif, eh Puang, berikanlah kelembutan di dalam hatiku. Tawarengngi kasi'na kelembutan ilalenna atikku, Puang, bara kuammengi malomoka pigau'i sininna passurotta, Puang. Karena seandainya bukan karena kelembutannya Allah, Pak, saya yakin dan percaya, pasti de'na tollo mabbere jama. Bennengnge tania karena kelembutannya Puang Allah Ta'ala nawarengngi, Pak. Gangkanna malomo ajeta yakka, malomo pappinedditta untuk tarimai, untuk baliwi pangobbina Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selanjutnya, ye, makkedaiwi anre gurutta Kiai Pais, ye, makkeda, narekko iyaro wenni mabbarakka'na uleng Ramalangnge, wenni ganjilna uleng Ramalangnge, Pak, malaboki. Ya, malaboki iyaro wennie, Pak. Ibu, malaboki iyaro wennie. Ye, misalnya makkeda, "We, Ustaz, wettunna puni je'na melli baju baru tauwe makkukkue." Ye. Wettunna ni, pekkoni carana kasi'na melo toka je melli baju baru, melo toka melli sandala baru misalnya. Ye. Maka guru saya mengatakan, Pak, makkeda, narekko misalnya engka aga-aga melo yelli, kebetulan iyaro wennie kita dapati malam ganjilnya bulan suci Ramadan, Pak, tabe, makkedawi gurutta, sampaikan sama Allah, makkeda, "Eh, Puang, engka kasi duiku 150, Puang. Na iyaro bajue meloe welli 150. Tapi ikhlaska, ya Allah, iyewe wenniewe adalah malam ganjilnya bulan suci Ramadan. Ikhlaska, Puang, relaka, ya Allah. Ye, tarona melli baju yang harga 100.000, tarona melli sandala yang harga 100.000, iyewe 50 sebbu, Puangnge, saya infakkan di jalan yang Engkau ridhoi. Wabberengngi, Puang, iyewe 50 sebbu untuk kegiatan di masjid, untuk kegiatan pembangunan di masjid, ikhlaska, Puang, mabberengngi." Maka hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ketika ipalettukengngi Puang Allah Ta'ala makkuaro makkeda, "Eh, Puang, sitongenna kasi'na 150 wapparelluang, tapi ikhlaska." wabberengngi 50 sebbu okko laleng agamata, Puang, laleng tapurioe. Dan saya yakin, ya Allah, bahwa pasti Engkau akan mengembalikan ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di sinilah rahasianya orang yang berinfak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Mappabengnga-bengnga tu, Pak, narekko berinfak ki di jalan Allah. Makanya silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, narekko masagenaki di malam ganjil itu, aja tapalalo-lalo bawangngi iyaro sumbangangnge laloi okko yolota, kotak amal e laloi okko yolota, tapi tapaleppangngi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tapaleppangngi okko yolota. Ya, tapi aja tapaleppang bawangngi nappa titai-tai. Ya, tapaleppangngi nappa taliseri. Ikhlaskan pemberianta kepada Allah. Ikhlaskan infakta karena Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedani tu Puang Allah Ta'ala, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa hasbuh." Apapun yang kalian infakkan, kata Allah, agi-agi muawakkepekeng naseng Puang Allah Ta'ala, okko lalekku laleng upurioe naseng Puang Allah Ta'ala, maka yakinlah, pasti Allah akan melipatgandakan. Pasti nawajaki matu Puang Allah Ta'ala, Pak. Napalisuangngi iyaro anu engkai pura yabberang jauh lebih banyak, berlipat-lipat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Mungkin sebagai penghujung ceramah saya, saya ingin menyampaikan kepada kita semua. Yang pertama, jadikan Ramadan ini, tapancajiwi iyewe ramalangnge, Pak Ibu e, iyanaritu ramalang kaminang makanja talolongeng ilalenna atuo-tuongetta. Iye. Sempajang subutta nangnge, Pak, iye to massempajang subuh berjamaah. Iye. Di sujud akhir kita, sujud paccappuretta nangnge, Pak, sampaikan kepada Allah, "Ya Rabb, iyana sujudku he, sujud paccappurekku he, iyana Puangnge ibadahku he, sempajang subukku he, wappangoloang lo okko idi Puang." Ye, iyewe puasata, iyewe essoe, Pak e, sampaikan sama Allah, "Ya Rabb, iyana puasaku kaminang sukku iyewe essoe Puangnge, wappangoloangngi lao okko idi Puang, tatarima lempurengnga kasi puasaku iye sukku e iyewe essoewe." Ye, kemudian misalnya mattarawe siki matu ko wenni, Pak. Ye, di sujud terakhirta di sholat tarwih, sampaikan sama Allah, "Ya Allah, ya Rabb, iyana sujudku Puangnge kaminang sukku, taraweku kaminang sukku, iyana wappangoloang lo okko idi," hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, appangoloangngi pakkasiwiatta iya kaminang makanja'e lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, misalnya pura matu malleppe tauwe, Pak, atau misalnya hari Lebaran, tappa makkedawi Puang Allah Ta'ala, "E atakku, nadapini wettummu untuk lisu." Ini, ka degaga je tu jaminan, Pak, di, tabe, Bu, di, de tu gaga jaminan lo okko idi maneng, termasuk saya. Degaga jaminan lo okko idi maneng, makkeda manessa tongeng moga idapi mopa ramalangnge tau pemeng. Ye, degaga jaminan, Pak. Siaga eganna jamaahna Masjid Nur Tarbiyah hari ini. Ye, maega engka tau sappa, Pak, ternyata tidak ada mi. Sahabat saya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tidak ada mi salat bersama kita. Ye, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak. Degaga jaminan makkeda manessa tongeng moga idapi mopa mappuasa ramalang tau pemeng. Degaga jaminan manessa makkeda manessa tongeng moga to mattarawai mopa ramalang tau pemeng, tidak ada, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi yakinlah, narekko mappuasaki mattongeng-tongeng, kemudian yappangolongngi ko Puang Allah Ta'ala, "Rabb, iyana puasaku e kaminang sukku Puang, wappangolongngi lo okko idi. Iyana sempajakku e sukku Puang, wappangolongngi lo okko idi." Maka apa jaminannya Nabi? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadhana wa qama lailaha," nigi-nigi tau mappuasangngi essona uleng ramalangnge, wa qama lailaha, kemudian napatettongengngi sempajang ri wenninna uleng ramalangnge. Narekko wenniwi mega aktivitas ibadana, mega pakkasiwianna, essoi mappuasai, najagai alena wettunna mappuasa. Wa qama lailaha, kemudian narekko wenniwi makkasiwiangngi, napatettongengngi sempajang, naseng Nabitta, makkedaiwi Nabitta, tentuangngi iyatu tauwe mapaccingngi, kayaumin waladathu ummu, mapaccingngi pada-pada toha apaccingenna ana' loloe sulalona ijajiang pole okko wattanna indo'na. Jadi tabe, Pak Ibu sekalian, sitongenna tu makkokkoe, Pak e, mapaccingngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya misalnya, narekko nobbini Puang Allah Ta'ala lisu makkeda, "E atakku, nadapini wettummu untuk lisu mangolo lokko iya." Misalnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Samsuddin, nadapini wettummu untuk lisu." Ye, kira-kira, Pak, narekko mapaccingngi makkokkoe, mapaccingngi puraki beribadah, tiba-tiba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lisuno e atakku," masihkah kita ragu untuk kembali kepada Allah? Mitau mopi ga kira-kira lisu lokko Puang Allah Ta'ala, Pak? Sementara mapaccingngi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narekko mapaccingngi nato lisu lokko Puang Allah Ta'ala, yakin makkeda de'gaga wedding yonroi lettu sangadinna okko tomi onrong mapaccingnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi saya ingin sampaikan di penghujung ceramah saya ini. Yang kedua, apa itu, Pak? Jangan sampai makkedaki, "Ustaz, purana mappuasa, ye, purana massekke, pura tona makkasiwiang sukku ilalenna uleng Ramalang." Ye, tapi ternyata hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita tidak pernah, de' nengka natollisu pesawa-sawa i tomatoatta ko bolae. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ye, demi Allah, Pak. Andaikan engka ri pallawangetta, Pak, penghafal Al-Quran 30 juz. Ye, benena pakkapala Quran to 30 juz. Ana appona pakkapala Quran to 30 juz, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Rajin beribadah sekeluarga, anakna, lakkainna, benena, anakna iya maneng, rajin maneng makkasiwiang. Kemudian setiap waktu engka dalle iwarengngi selalu pergi umroh. Tapi ingat, de' nengka nalisu pasawa-pasawa i tomatoanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Demi Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ibadahnya akan tertolak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi, Pak Ibu sekalian? Karena nallupaiwi lisu lo okko tomatoa pajajianna. Makega tau makkokkoewe, Pak, seperti itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya ingin berkata, di penghujung bulan suci Ramadan seperti saat ini, tania to tu duita na nillau tomatoatta, Pak, bukan. Tania to waramparatta naelori tomatoatta, bukan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wedding jaji, apponami ibawangngi lo okko bolana, laipitangngi ibawangngi appona, maladde'e nuddani, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tiba-tiba takkappoki, "Ma, Bapak, engkai appota ubawangngi e." Liwa riona tomatoatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Di saat seddie tau, Pak, mampu menggembirakan hatinya orang tuanya, mampu menggembirakan hatinya ibu bapakna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka yakin di saat kegembiraan tomatoatta, silollottoni tu subawa riona nennia pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Tapi kalau sampai detik ini, de' nengka naipasawa-pasawa tomatoatta, Pak. Ya, terutama yang masih hidup orang tuanya. Saya ingin mengatakan begini, Pak. Ye. Namo lauki okko to panritae. Biasa kan engka tau makkuaro, Pak. Narekko engka ulama datang, "We, engkai Pak Kiai." Kemudian minta amalan, minta doa, "Eh, Pak Kiai, tarengnga kasi barakka, barakkuammengngi mabbarakka iya tuo-tuongekku." Jangan maki, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena doanya orang tuata jauh lebih mulia, jauh lebih mudah diterima oleh Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, daripada doa-doa yang kita minta kepada siapapun. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya untuk mencari surga, Pak, tidak perlu kita jauh-jauh. Ye, untuk sappai suruga, Pak, aja nano to mabela. Engka suruga nataro Puang Allah Ta'ala ko bolata. Engka suruga nataro Puang Allah Ta'ala ko bolata. Niga iyaro? Narekko tuo mopi indo ambo'ta, itulah surgata idi anana'e, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sehingga sebagai penutup, engka siddi to panrita, Pak. Ye, siddi to panrita luar biasa. Ye. Wettunna mate indo'na, iye panritae, Pak, terri. De' napaja terri. Terri mate emma'na, terri mate indo'na. Iye, nappai nadio indo'na terri. Kemudian nawalungi indo'na terri, de napaja terri, Pak. Sampai nakka indo'na nabawai lokko ki buru'e, terri, makkita maneng pakkampongnge. Makkeda pakkampongnge, "Ih, manengka tau panrita." Misalnya, "Ai, manengka ustaz, mate indo'na terri. Ai, manengka Pak Imang, mate indo'na terri. Manengka tau magama, mate indo'na terri." Iyaro to panritae, Pak, nangkalingai tau egai mette makkoro. Leppangi, Pak, gilingngi podangngi pakkampongnge, makkeda, "He, missammo aga paterrika iyewe essoewe?" Pada issang manengngi iko pakkampongnge, he. Magi nengka nangnge terrika mate indo'ku, issengngi, tapahangngi, makkeda, salah satu pintu surga sudah tertutup untukku, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyaro paterrika nasaba salah satu pintunna suruga tattutu'ni naseng iya pole ko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Magi, Pak? Karena dia tidak bisa lagi melanjutkan baktinya kecuali hanya memanjatkan doa-doa kepada orang tuanya yang telah meninggal. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya tunnangnge, Pak, di awal ceramah ini saya mengajak kepada kita untuk berwasilah dengan surah Al-Fatihah untuk pakanessai makkeda de'na to takkalupa. Idi tomatoatta lisui ri pammasena Puang Allah Ta'ala, de nengka to takkalupa. Penre'i, makkai duaiye limatta he, mangillau doang asalamakeng lo okko tomatoatta ilalenna kiburu'e, bara kuammengngi iwarengngi asegenangeng ilalenna kiburu'na, nennia ipabelaiwi pole okko paccallanna kiburu'e, nennia ipabelai toi pole okko paccallanna api naraka, paccallanna Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan ceramah yang singkat di subuh ini nawarengngi Puang Allah Ta'ala barakka pammase, natarimai sininna ibadata Puang Allah Ta'ala, dan kita istiqomah untuk melanjutkan ibadah-ibadah kita setelah bulan suci Ramadan. Aja' naiyami narekko ramalangngi nato rajin mengaji, aja' naiyami ko ramalangngi nato rajin mabbere jama, tapi setelah bulan suci Ramadan, sininna aggurutta engkai ipapole, purai aggurui wettunna uleng Ramalang, ipatterrui decek-decetta sampai Allah memanggil kita kembali kepadanya. Demikian yang sempat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.